Kan dihlak tein Pathian bia thazaang lakṭi dingah ka hon i thimmi Salm 121nak ka hon rel lai. Tlang khi ka hei cuan hna i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sinin a ra lai. Van le vawlei sertu a simi sinin cun a ra lai. A ka huhphengtu cu i ṭhang peng ko seh law ka tlukter sawh hlah seh. Israel huhphengtu cu a ngu bal lo i aa hngilh bal lo. Bawipa nih an ven ko lai. Nangmah huhpheng awkah na pawng in an um hnawh ko. Chun ah niceu nih harnak an pe lai lo i zan ah thlapa zong nih harnak an pe ve lai lo. Bawipa nih ṭihnak chungin an huhphenh lai i him tein an chiah lai. Atu in zungzal tiang na rat ah siseh, na kal ah siseh, an zohkhanh zungzal lai. Tuzan ah kan dihlak in kan i ruahṭi dingmi cu bawmhnak kan hmuh dingmi cu Bawipa sinin a ra lai ti kha a si. Nihin kan vawleipi coronavirus ruangah thinphang thlalau in a um i thihnak nih a kan den cuahmah lio ah mi tampi van kan zoh ah sang i vawlei kan zoh ah a pih lio caan a si. Hi lio caan thengte zongah Pathian nih damnak a kan pek i HPA hmangin Pathian thawngṭha hmunkhat te ah i ruahṭinak caanṭha kan hmuh caah Pathian a min ka thangṭhat i caan a kan sersiam piaktu kan pastor HBA rianṭuantu hna le a bikin Pastor Van Tling Thang cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei i line cungin thawngṭha ai hrawmmi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak ka nei. Pathian nih lam in hruai cio ko hna seh. Minung hi harnak le lungretheihnak kan ton caan paoh ah bawmhnak a kawlmi kan si. Khoika in dah bawmhnak kan hmuh lai tiah a kan kip lo kan cuan i kan kawl tawn. Cucu minung kan sining a si. Tuzan caan zong ah hin Dr. Pau Khan En nih ca a ṭialmi pakhat ka relmi thazaang kai lak ngaimi chungin hrawmh ṭhan hna kan duh i minung nih harnak kan ton caan ah bawmhnak hi a kan kip in kan kawl i bawmhnak kan hmuhnak hi hmun thum hmun li a um ti kha siapa nih a langhtermi a si. A pakhatnak ah minung nih harnak kan ton tikah bawmhnak kan hmuhnak hmun cu kokek sinin nature tabawa timi kokek sinin a si. Cucu thlithiang kan dawpmi hna, tithiang kan dinmi hna, nika a lumnak te hna le kan pawngkam i a ummi sermi thil hna sinin bawmhnak kha tampi kan hmuh tawn. Atu caan theng zongah hin hi coronavirus nih mi tampi a zawtter lio hna ah thawngpang tampi kan theih ciomi cu thli thiang te kha na dawp lai le fak piin na dawp lai, na thaw ṭha tein na chuah lai ti bantuk, exercise na tuah lai ti bantuk kha a kan chimh ciomi a si lawng si loin ti thiang tampi din ding ti bantuk, ti na din lai le kolok kolok tiah na chak lai ti bantuk kha tampi a kan chimhmi kha a um. Cu lawng si rih loin nitlang ah lum tein na thil na pho lai ti bantuk a phunphun a um i kokek sinin bawmhnak kan hmuh ti hi el awk a ṭha lomi thil an si. Nihin zongah kokek sinin bawmhnak cu kan hmuh cuahmah. Cu lawng si loin a pahnihnak ah mah le mah ai zummi hna nih an chim tawnmi cu bawmhnak kan hmuh dingmi cu kanmah thinlung chungin a ra tiah an ti tawn. Le hi zong hi a hmaannak tampi um ve. Zeiruang kan ti si cun minung hi thihnak hna, ngaihchiatnak hna kan ton tikah lungcen i pe ko, na lung i ṭhawnter ko ti kha kan i hnemhnak hna a si tawn. Buddhist kan unau hna zong nih kanmah kan i zuam ahcun Pathian tluk kan si kho ti kha an zumh ve i anmah le anmah sinin bawmhnak hmuh ding kha heh an i zuam tawn. Le minung hi harsatnak hna kan ton tikah ṭihphannak launak hna kan ton tikah kan chunglei in a chuakmi ṭhawnnak hi a rak um ve taktak. Cucu khoika an hla fian ti ahcun innkang mi te hna kan pawngkam um tikah thil a rit taktak. taktakmi hna khi lauhum ngai in kan cawi khawh nain kha thil kha luh ṭhan lei ah kan luh khawh lo caan tampi a um tawn. Le cu nih cun kanmah le kanmah chungin a rami thil in bawmhchanhnak hi kan hmu ti kha a hon langhtertu an si ve. A pathumnak ah pawngkam sinin bawmhnak kan hmuh. Minung harnak kan ton tikah thil a phunphun ruangah kan pawngkam sinin bawmhnak a hmu lengmangmi kan si. Kan chungkhat kan sahlawh rualchan sinin siseh, kan innpa chakthlang sinin siseh, kan sang kan zawl, kan khua kan ram, ramkhat le ramkhat zong kha ai bawmchanmi lawngte kan si. Hihi bawmhnak kan hmuh dingmi cu pawngkam sinin a ra ti a hon fiannak kha a si. I a cunglei i kan langhtermi pathum kan zoh tikah ri a nei i donghnak a neimi lawngte an si. Bawmhnak kan hmuhnak hmun cu an si nain ri an nei i a dong khomi lawngte an si. Sihmanhsehlaw a dong kho lo i ri zong a nei lo i a zungzal in a kan bawm khotu cu sertu Pathian a si. Cucaah Salm caṭialtu nih a ti, tlang khi ka hei cuan i bawmhnak khuazei in dah ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu van le vawlei sertu sinin a si tiah a ti. Nihin ah bawmhnak taktak kan hmuh dingmi hi sertu Pathian sin lawnglawng in a si ti kha Cathiang nih fiang tein a kan chimhmi a si. Voikhat cu ngakchia pathum hi dum hruang cungah an kai i an kai lei ah khan cun an kai kho ko nain an ṭum kho ti lo i an au an ṭap kan bawm u law tiah an au. Cu lio ah mipa pakhat a rak ra i ngakchia pawngte a va phak tikah ngakchia pahnih nih cun laklak an ti i an hon zuan hnawh i an zuang i cu mipa nih cun a tlaih hna. Sihmanhsehlaw a dang pakhat cu fawi le bai ah a zuang ngam lo. Caan sau nawn a rauh hnu lawngah khin dumhruang cun mipa sinah cun a zuang i mipa nih cun a tlaih. Cu thil sining a hmumi mipa pakhat nih ngakchia a bawmtu pa cu a hal i atu nai ngakchia na bawmh hna lio ah khan zei ruang ah dah ngakchia pahnih kha rianrang tein chikkhat te ah an hon zuang i na bawmh hna sihmanhsehlaw a dang pakhat kha zei ruang ah dah fawi te ah a rak zuan ngam lo tiah a hal tikah mipa nih a lehmi cu atu i pahnih hna kha cu ka fale an si i an pa ka si ti fiang tein an hngalh caah a kan bawmh lai ti an hngalh caah chikkhat te an hon zuan ngamnak kha a si. Sihmanhsehlaw a dang pakhat kha cu ka fa a si lo caah a ka zumh ngam lo caah fawi le bai ah a hon zuan ngam lonak kha a si tiah a ti. Nihin ah hin hun langhter ka duhmi cu Pathian kan pa a si ti a zummi hna nih cun Pathian i bochannak he hmakhat te ah kan fuh ve ding hi a biapi taktakmi a si. I Pathian cu a sermi vialte, a sermi minung vialte a dawtu a si i bawmtu dingah a hngaktu Pathian a si ti zong kha cu tuanbia te nih cun a kan hmuhsakmi a si. Cucaah cun Salm 60 le Salm 46 zongah kan hmuhmi cu Bawipa cu kan i dornak le kan thazaang a si, harnak chungah a kan bawmtu a si tiah Salm caṭialtu nih a ti kha kan hmuhmi a si. Asiahcun Pathian nih zeitindah a kan bawmh? A pakhatnak ah a fapa ngeihchun hmangin a kan bawmh cuahmah ti kha Cathiang nih a kan chimhmi si. Johan Thawngṭha paruk pahleiruk in a tanglei kan zoh a si ahcun Jesuh le a zultu hna tlang cungah mi thong nga rawl an dangh hna ah khan an dangh khawh hna in a zultu hna kha Kapernaum lei ah kal dingah a thlah hna. Bawi Jesuh cu tlang cungah a tang i thla a cam ti kha Baibal ah kan hmuh. Sihmanhsehlaw zan a hon tlai tikah rili ah thli a hrang, tilet a tho i a zultu hna thinphang thlalau in an um. Cu thil cu Bawi Jesuh nih a hmuh tikah zanṭim a si nain ti cungin a zultu hna bawmh dingah a kal hnawh hna ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Zeihmanh a zultu hna nih anmah tein an tuah khawh lo lio caan ah a fuhtu hna Bawipa a si ti kha kan hmuhmi a si. Peter nih Bawipa Jesuh Khrih a hmuh tikah Bawipa Kei zong ti cungin ka ra ve lai tiah a ti. Jesuh Khrih nih rak ra ko. Peter kha Bawi Jesuh a zoh i dengto tein ti cungah a kal ve ti kha kan hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw Peter nih Bawi Jesuh zoh loin a pawngkam a zoh tikah thlichia le tilet a hmuh tikah thinphang thlalau in a khat i ti chungah a tla. Bawipa, ka khamh tuah tiah a au i cuticun Bawi Jesuh Khrih nih a khamh ṭhan ti kha Cathiang ah kan hmuhmi si. Nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi thinphang thlalau in kan um cuahmah lio caan ah hin bawm dingah kan sin te ah a hon kan fuh vemi Bawipa a si ti kha kan philh lo dingah a biapi taktak. Bawi Jesuh kan zoh i zumhnak he hmai ah kan kal a si ahcun ṭih a nungmi phun zakip chungin hmai ah kan kal kho ko lai. Sihmanhsehlaw kan pawngkam lawngte kan zoh tikah Facebook ah an hon ṭinmi tadin a phunphun kan zoh tikah kan pawngkam ah minung a thongthong i a thimi thawng lawngte kan theih i kha vialte kan van zoh tikah thinphan thlalaunak in kan khat tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih kha zoh in hmai ah a kalmi kan si ding kha tuni ah tuzan ah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun pei kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a kan timi cu nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaih hnangamnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah, vawlei cu ka tei cang, tiah Johan Thawngṭha 16 33 chungah Bawi Jesuh nih fiang tein a kan chimhmi si. Vawlei harnak a kan teipiaktu Bawipa kan nei. Cucaah cun cu Bawipa cu kan fuh ṭhan ding kha a biapi taktakmi a si. Voikhat cu mi tampi hna kha daihnak timi he pehtlai in zuk suai an zuamter hna ti a si. Cu zuk suai an zuamtermi hna mi tampi nih an suaimi chungah a ṭha bik tiah an thimmi pakhat te cu rilikap ah thli a hrang i tilet a thomi kam te ah thingkung cungah vate pakhat cu a bu chungah hnangam tein ai hngilhmi zuk an suaimi kha pakhatnak an pek ti a si. A ruang cu daihnak kan timi hi dai tein kan um ko lio le hnangam te kan um ko lio caan i daih kha a si lo. Thlichia le thlitu lakah ṭih a nungmi phun zakip lakah dai te i rak i hngilh khawh tu kha daihnak kan timi i a sullam a si. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih a kan pekmi daihnak kan timi cu a si. Cucaah cun pei Filipi 2 1 2 chungah Khrih chungah nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan teh nan hna an ngamter hna maw? A dawtnak nih khan teh nan hna an ngamter hna maw? Tiah a ti. Cucaah cun tuzan caan ah hin Jesuh Khrih chung i kan umnak nih ṭhawnnak a kan pe in a dawtnak nih hin hnangamnak taktak a kan pe cio maw ti hi tuzan ah a thar in ruah ṭhan dingah sawm kan duh hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih a kan pekmi hnangamnak, daihnak hi atu nihin theng ah hin kan dihlak te nih kan herhmi daihnak zong a si. Cucaah cun Paul nih Filipi khuami hna ca a kuatmi hna a kan hmuhmi cu ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh cang ai kun ka ton ngam hna tiah a timi kha a si. Cucaah cun nihin ah zumtu hna kan nunnak ah hin zei bantuk thil hi kan cungah tlung ko hmanh sehlaw Jesuh Khrih nih a kan pekmi ṭhawnnak thawngin a tong ngammi, a tei ngammi zumtu kan si ding zong kha tuchun tuzan caan ah hin sawm ṭhan kan duhmi hna si. A pahnihnak ah Pathian nih bawmhnak a kan pek tikah a bia hmangin a kan bawmh ti kha langhter kan duhmi si. Cu a bia cu Baibal ca chungah fiang tein kan hmuh lengmangmi a si. Nihin ah coronavirus ruangah zawtfahnak phun zakip a um ti thawng kan theih tikah mi tampi kan lungre a thei i mi tampi kan thin a phang. Hi lio caan ah Pathian a bia Baibal ca chung i kan relmi nih thazaang tampi a kan pek. Kei zong hi Salm 91 ti bantuk tunai kan relmi Salm 121 atu le tu ka rel lengmang. thazaang ngaingai si. Ka rel caan paoh ah thazaang a si. Facebook chung zongah mi tampi nih an hon post i kan rel tikah kan thazaang lengmang a si. Cucu Pathian a bia hin nihin ah a kan bawmh cuahmah ko ti zong kha fiang tein a hon langmi a si. Pathian bia cu kan damnak a si fawn. Luka thawngṭha pali pakul le paruk in a tanglei 30 khi kan hon zoh si ahcun Bawi Jesuh nih bia a chimmi tampi kan hmuh. Elisa hmangin Pathian nih Syria ralbawipa Naaman a damternak kong kha kan hmuhmi a si. Israel ah mi thinghmui tampi an um ko nain Syria mi Naaman thengtheng a damtertu Pathian a si. Cucu Pathian a sunparnak a langhnak ding caah a rak si. Nihin ah hin Elisa zong kha damter khotu a si lo i Jordan tiva zong kha damter khotu a si lo. Sihmanhsehlaw damter khotu taktak cu Pathian bia a si ti kha hi Baibal caah fiang tein kan hmuhmi si. Nihin ah a nungmi Pathian bia hi zum ko hna usih. Cucu kan damnak a si ko ti kha hon langhter ṭhan kan duhmi a si. Kum thum le a cheu chung Israel ram Judah ram ah khua a khem lio caan ah Judah mi hna lakah nuhmei tampi an um ko nain profet Elisa kha Sidon ram i a ummi Zarephath nuhmeinu sinah thlah a sinak fiang tein kan hmuh fawn. Elisa Zarephath tarnu sinah a phak tikah ti ka pe tuah tiah a hal tikah ti cu fawi tein tarnu nih a pek. Sihmanhsehlaw changreu ka pe tiah a hal tikah tarnu nih atu ah tlawmpal te kan neihmi hi ka fa te le keimah nih kan ei lai a dih ko lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw Prophet Elijah nih keimah hi ka pe hmasat tiah a ti tikah a neihmi tlawmpal te kha a chumh i Pathian mi a simi kha a pek hmasa ti kha Cathiang ah kan hmuhmi si. Hi Zarephath minu a nunnak ah hin pakhatnak ah Pathian a chiah ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun khuakhem chung vialte kha Pathian nih Prophet Elijah he a cawm hna ti kha kan hmuhmi a si. Nihin ah facang kan i cawk manh lo tiah lungrethei in a ummi tampi kan um kho men. Nihin ah hin leng chuak kho loin rianṭuan kho loin kan um ruangah nihin thaizing ei awkah lungre a theimi tampi kan um kho ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih ṭih hlah, ṭih hlah, nan pawngte ka um ko ti kha a kan ti cuahmah. Amah Pathian kha pakhatnak ah kan chiah si ahcun hi harnak vialte chungah ei lo le ding loin a kan cawmtu Pathian a si ti kha fiang tein Cathiang nih a kan chimhmi a si. Matthai 24 nak 35 nak ah van le vawlei a rawh dih hmanh ah ka bia cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo a kan ti. Cucaah cun ṭih hlah tiah nitin zantin in Pathian nih thazaang a kan pek cuahmah. Nihin ah ei awk din awk neih lo ruangah lungrethei vansang au in a ummi kan um maw? Zarephath nuhmeinu a cawmtu Pathian nih khan nihin ah hin a kan um hnawh ko. Cucaah cun Bawipa kan bawm ko ti tu in au ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Nihin ah hin kokek sin zong in bawmhnak tampi kan hmuh ko lai. Cun mah le mah chung zong in a hun chuakmi bawmhnak tampi a um ko lai. Kan pawngkam sin zong in kan chungkhat kan sahlawh rualchan sinin kan innpa kan chakthlang sinin kan Khrihfabu sin le kan cozah sin zong in bawmhnak tampi a um kho men ko. Sihmanhsehlaw hi vialte hi ri an nei i a dong khomi lawngte an si. Sihmanhsehlaw a dong kho lo i ri a nei lomi kan Pa Pathian a kan bawmtu nih nihin ah a kan hngah cuahmah ko. Pathian kan bawm ko sawh, Bawipa kan bawm ko sawh ti tu in au cio ko hna usih ti kha tuzan ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan zapi thlacam hna usih. Kan Pathian a nungmi kan Pa, na dawt na velngeihnak hi nifatin kan cungah nihin ni tiang na hmunhter caah Bawipa kan lung ai lawm tuk hringhran. Vawleipi nih atu lio caan ah harsatnak a tong i zawtnak ṭhalo ruangah Bawipa mi tampi hna ngaihchia vansang in ṭap hram in an um lio caan si. Bawipa kan Pathian a ngaihchia a ṭap a hrammi vialte a hnemtu nangmah hon si law a bawmtu hna nangmah hon si ṭham ko tiah an ca thla kan cam. Bawipa nihin ni ah zawtnak ṭhalo nih a phak hna i ai thlop cuahmah mi hna sizung sekhan le mah inn cio ai thlop cuahmah mi hna vialte damnak an hmuh ṭhan khawh nakhnga dingah Bawipa na kut cak in hon bawm hram ko hna tiah hika hmun in thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian nihin ni ah zawtfahnak ruangah thinphang thlalau in a ummi hna lungrethei vansang an aumi hna Bawipa kan Pathian hnangamnak a kan pe khotu cu nangmah lawnglawng na si. A kan bawmchan khotu cu Bawipa nangmah lawnglawng na si. Bawipa minung sinin kan hmuhmi bawmhnak hna hi ri an nei tawn i Bawipa kokek sinin kan hmuhmi bawmhnak hna hi a dong kho tawn i Bawipa kanmah chungin a chuakmi bawmhnak hna hi Bawipa zeihmanh lo hna an rak si tawn. Sihmanhsehlaw a dong kho lo i ri a nei lomi Pathian nangmah sinah bawmhnak kan in hal. Bawipa kan Pathian tuzan caan zongah Bawipa na ṭhawnnak he kan cungah hon langhter law Bawipa nangmah nih hong kan bawm ṭhan law na fale vialte hi lungdaih hnangamnak kan hmuh khawh nakhnga dingah Bawipa tuzan theng ah na sinah bawmh hal in thla kan cam ko. Bawipa a nungmi kan Pathian na biathiang hna hmangin Bawipa na fale hna hi nangmah nih hon bawm chan hna law na fapa Bawi Jesuh Khrih hmangin Bawipa daihnak hnangamnak lawmhnak vawlei hi Bawipa hon pe hram law Bawipa nihin ni ah thla kan camnak kan aunak vialte le zumtu hna nih na hmaika kan aunak vialte hi Bawipa a lak hon siter hram hlah tiah na sin a zaangfah hal in thla kan cam. Bawipa kan Pathian a zaw a fakmi vialte a thlop a bultu sibawi te hna sayamah te hna Bawipa a zohkhanhtu vialte hna nangmah nih damnak hon phaw hna law lam ṭha hon hruai hram ko hna. Bawipa kan Pathian mipi caah thazaang a chuahtu vialte Bawipa sifak santlai lo caah Bawipa zawnruahnak thinlung he khua a khang lai a reltu vialte hna zong na thluachuahnak he lam ṭha hruai cio ko hna. Bawipa a cozah vialte hna zong Bawipa an ram mipi hna caah khua an khan lai an rel lio caan ah Bawipa nangmah nih fimchim hna law lam ṭha hruai hna law kan vawleipi hi a rauh hlan ah a dam khawh nakhnga kan vawleipi hi a rauh hlan ah a him khawh nakhnga luatnak a hmuh ṭhan khawh nakhnga dingah Bawipa tuzan caan theng ah na hmaika ah kun in thla kan cam. Kan thlacamnak vialte hi nangmah nih kan theihpiak law tuzan i kan thawngṭha vialte hi Bawipa na sinah phanmi siseh law na fale hna nih thazaang an i laknak a siter hram ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih min lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen.